Къе муниципальный райондин кьил Нариман Абдулмуталибов райондин са жерге жавабдар къуллугърин руководителарни галаз Агъа СтӀал Къазмайринни Герейхановский хуьруьн кьвед лагьай отделенидин гирведал алай территорияда яшамиш жезвай агьалийрихъ галаз гуьруьшмиш хьана. Жемятдихъ авай дердийрихъ яб акална. Ина яд авач, гьабудан яд авач, ахпа къубу заиливаться хьанва. Ремонт ийидлана башламишайла, чна ганвай объёмар авай тир, умумили водхоздиз. А объёмар таргид тухудай вахтунда, ибуруз хабар авачиз филиалдиз занижать авуна. Гьа и чка. Гьа и каналди, Герейхановский канал, вини часть ремонт уже инал атайла, гьа объёмар иниз яд къвезва исятда алай вахтунда чилер къабудин, гьанар къвезва, быстроток, быстроток. Эхиримжи шумуд йис я яд авачиз канал? Ну, периодически жезва яд, периодически. А яд тӀимил хьайи вахтунда вацӀара яд авачирла жезвач, а так периодически жезва. Ну, лап ихьтин кризисный ситуация, яд в основном поливать ийиз жезвач, бязибуру полив ийизва, муькуьбуруз бес жезвач. ГьакӀ. Гьадаз килигна и хъвадай цин проблемани жезва, хъвадай яд гьи патав авач хуьруьн? Вот эта часть, вот отсюда начиная, вот, не граница. Уни гуьнед кӀани, уни руг алай чкадал сама турба. Гьалини чи хъвади. Ва и совхоз Герейхановдин кьвед лагьай отделение михьиз хуьре яд авач. Ва, сама. Отделениедиз къвезвайди турба иназ, турба къвезвай, уни забордилай. Бердиз турба авач. И кьиляй, и треугольник ава, и пата яд къвезвайди ина. Самотёком авахьна къвезвайди. А, тӀанихъ, инихъ, инихъ хуза. Если инихъ винел поднимать ийиз хьайитӀа, насос уза халкьариз. ГьакӀ кутазвайди насос? Насос, конечно. А так самотёк. Инал са скважина гъиниз жедачни? Наверное, что садайз. Накьвал са бензин авачир, зуфена. Вообще не горит сейчас. И потом И территорияда яшамиш жезвай агьалийриз хъвадай ва дигидай цин кьитвал ава. Ахтармишунри къалурайвал, санлай инсанар гъавурда акьазва. Месэла гьялун патал чеб зегьмет чӀугваз гьазур тирди лугьузва. Хуьруьн къеняй кьве къубу физва. Сад республикадин ва муькуьдни винидихъ галайди, чкадин балансдал алайди я. Эхиримжи 20-30 йисуз са жуьрединни ремонтар тавунвай къубуйрин гьал лап чӀуру къайдадиз атанва. Бязи чкайрай а къубуяр фейи гелни чир жезмач. Инсанри къубуйрикай чпиз чилер кутунвай, гьатта а къубуйрал кӀвалер эцигнавай вахтарни гьалтзава. Сурарал физвай Исрафилован куьчеда бязи юлдашри а куьче гуьтӀуь авунвай законсуз кӀвалахарни гьалтзава. Гьелбетда, эгер жемятди вичи гьи месэладик хьайитӀани къуьн кутаз хьайитӀа, Нариман Шамсудиновича къейд авурвал, райондин руководство ва талукь къуллугъри вири жуьредин чараяр аквада ва и месэлаяр гьялунин карда зегьмет чӀугвада. Чан хва, советин винтин. Ани сан ядбур гьана катӀуз, гила гьанлай агъуз. Шумуд йис я къубуд кӀвалах тийиз авачиз? Са бар сари валлагь, ни рикӀел алам, зи рикӀел накь тӀерфун аламай туш, кьуьзуь хьана. Са 20 йис кьван я. Ахпа атӀа куьчедал кьван канал яна, Агъа СтӀал советди. Зурба канал. Гьана гьамиша яд жезва. А куьчедай агъуз. А сан яд кӀвалер кьулухъай агъуз, иниз затӀни амач. Чна гила вучиз атӀана? Гъавурда кьунди, гъавурда кьунди. Чун гьа кӀвалахар яб гуз атанвайди я. Ахпа чан бала, гила атайда лугьузва, куьне булахди яд гузвани салаз лугьузва ма. Акъваз гила за далгьат беваз аквазвачни, булахди яд гана заз 25 сотых сад бавайди. За вуч гуз? Квез сад хъвадай яд авани? Авай сен физ хтана, гила на батӀини. Ва за булахди яд гана, лагь гила вуч гуда, хъвадай яд за хизан булахдилай гъиз аквар. Сад ба кьурурда, куьне лагь гила. Ян чан хва, кӀиз хьайи бала. Валлагь, мазагай жезвач, кӀвале итим авай чан хва, бубам лап хъсан чизвай инсан. Гьада акъуцӀна, гьада бугьуди, гьабур чна михьдай тир гьабур къубуяр. Гила мица гъам акъуд хьана. Михьиз жедачни квекай са кӀус фена, абур са кӀус яд. Ина къубу хъжедани ама? Хъжедайди, Нариман Шамсудинович, ихьтин еке проблема авай туш, атӀанла герек чкайрилай са турбаярни кутуна. Ина агъуз бульдозер туна кӀанзава, да, площадка авуна, кватадалди. Сколько это обойдётся? Ну, где-то на километр михьна виш агъзур пул кӀанзава. Ина километр ван? То расстояние чиз, хозяйственный, чиз. Ой, я расстояние не знаю, ну, куьмек це ма, чиз. Около 1 километра, наверное. Около 1 километра. Гила куьне хорошо, куьне акъажда михьди, ина атӀуз яд алахьайла и къуршириз зарар жедачни? Норма тада, ну. Бе, и селер атайла чага норма регулировать жедач, шумудра хьана, куьркӀел йифер ичвада полярал, анвал хьайи вахтар авай. Алатир кьван, алатир я гьана. Сброс авай, алатир. Алатир. Ина хвел герек я ман. Обязательно. Амма я главадихъ галаз акъатзавайди, им гьабуру территория жезвачни? Къанавни гьабуру атӀана гъвечӀиди. И кусок чаз. Глава, ина, Руслан. Кьведани куьне ама я, куьне куьмек це. Ая ибуру смета, дефектна а. Михьдал. ЦӀи. Виш агъзур ятӀа къачузвайди, ам чӀехи пулар туш. Ахпа и куь къуш инал жемят ала, ма инсанар, юлдашар. И вири кьунвай чкайра хъийиз тур я, юлдашар. Куьне лугьуз ма чи хиве тваз вири кӀвалахар. Куьнени кьаз тамир ма чкаяр. Хорошо, къенал михьда чна. Бе михьай шей гьиз гадарзава? Куьне лугьузватӀа сурарал квез амай асфальт я, атӀанала пару. Прямо кӀуфал, на рехъ гьикӀ я, на са машин фидай рехъ авач. Эгер а чкайра хъана дуьз къайдадиз гъайитӀа, чна квез куьмек гуда. Эгер тавуртӀа, ийидач. Къуншийри чпини пак туна кӀанда ман, кьунвай чкайра хъийиз туна кӀанда. Бе ина атӀуз къвезвайди михьиз водовод. Вири чка таъмин жедайди хъвадай нормальный цел, дуьз цел. Куьн яшамиш жезвайди яни? Ихьтин кьунвай чка. Гьа сурар вилик анал алаз квез пару квазвани анал фидайла? Гьам законно яни куь фикирдалди? Законно ваъ. Бе гьа куьне ийидайла, куьне чи хиве твазва, ма чакни квай гъалатӀар, тахсирар гзаф ква. Бе а касдиз лугьун язвач, суруз физвай рекьин, ам кьван яз лугьун язвач куьне, гада. ИкӀ вадеди хьи, лугьун, ина цикдайла. Просто са кас газ са шейни хьанач. За атана лагьана, им рехъ жезва, ийимир лагьана, эцигна, однако, ну что? Эгер чна ибур ахъайиз хьайитӀа, куь халкьди чаз куьмек гудани, незаконно и кьунвай чкаяр ахъайиз хьайитӀа? Гудани? Это канал, и канал, и инал квадрокоптердал сниматьна заз ама я. Вири, вири, по линии атӀанла икӀ. Хорошо? Ахпа амани, килиг, куь предложенияр це ман, халкьдал алукӀна. Кьве главадизни авуна. Куь предложенияр це кван, ина вуч авуна кӀанзаватӀа. Хъвадай яд на квез акуна кьван, линия физва кьван. ЦӀи куьтягьзавайди я водовод. Къведай йисуз гьана яд жеда. Им акӀ лагьай гаф туш, чна месэлаяр гьялдач лагьана. Исятда чна жагъурда са рехъ, инал санал къуй ядани, гьикӀ ятӀа чун килигда, ма квез яд хьун патал. Яд и хуьре жеда. Яни вуч лагьайтӀа Сардархуьруьн яд ина атӀуз физвайди, аватӀа ДаркӀушал кьван. Им уже куьтягь хьанвайди, инал цӀи куьтягьзавайди проект. Ахпа им хъвадай цин месэла. Дигидай цин месэла, эгер куьне лугьузватӀа, гила заз михьиз каналдилай атӀуз кьиляй-кьилиз фенач ман. Эгер ин михьна, атӀанал кьван яд агакьзавайтӀа, чна михьда. Им 20-30 йис кӀаниди, иниз килиг ман, им канал я. Да, им кӀаниди 20-30 йис гьа и гьалда аваз. Я? МасакӀ жедай туш. АтӀа къубуни чна куьтягьда, чкайни михьиз тан хъийида. Гьа патани яд жеда, кӀаник квайбурузни. Ихьтин дигидай яд хьайила, хъвадай яд тӀимил инсанри ишлемишда ман дигиз. Совещание жедалди куьне кӀватӀ хьана, адаз чна умуьзизни верда, куьнени куь абурни це. Куьне, Жабран Зоевич, ада ислен къуз ракъурна винелай снимать ая, къубудин къерехар, чкаяр вири ман. Ахпа чна адаз чилерин идарадиз лугьуда, ада спутникдани карта яна, къубу икӀ физвайтӀа. Ахпа куьне куь къанавдин иесивал ая. Ахъай тийизвайбуруз квез ихтияр авайди, куь зелёнка авайди. Вири къерехар ахъайна кӀан. Вири къерехар ахъайна кӀан. А куьне и гадарзавай атӀанвалай абур вуч я? Главадихъ галаз рахана, ягъиз саниз акъудна кӀан. Ам дуьз туш. Бе рехъ икӀ ийидан, хкаждан. Чаз чизва куь проектда масакӀа авачирди. Ну, главадихъ галаз, куь хуьруьн главадихъ галаз са къайдада гьялна кӀанзавайди месэла. И къанав физвани по закону, инихъни 7 метр, тӀанихъни 7 метр гьукуматди. Кьадай ихтияр авай туш. Кьуна 20-30 йисалай вилик вирибуру. Анал рекьер кьуна, рехъ авач лагьана, инсандин рехъ ава, машиндин рехъ авач, къацу абур янайди вуж ама. Ибур вири незаконный кӀвалахар туш. Чка инал са къайда тежезвач, вуч лагьайтӀа, кам гьа незаконный кӀвалахар. Гьялда, юлдашар, чна дигидай цин месэлани, хъвадай цин месэлани. Гьялда, са тӀимил кьван сабур ая, са тӀимил кьван чаз мумкинвал це. А хъвадай яд иниз исятда и месэлаяр гьялдалди, рекьер-хуьлер жагъур. АтӀана ятар физвай чкаяр ава, турбаяр хъвадай. Гьабур амай ман. Гвал ман чкаяр. ЧӀехи шлангриз вехъ къванер зана кӀеведи я. Куьмек це ама, Александр Николаевич, куьнени и дердияр гьялна кӀанзавайди, куьн и хуьряй, куьчера кас туш. Гьар кӀвализ сабур чи. Ахпа и чна рехъни кутада куь амаз, сурал физвай рехъ, асфальтик. Къведай йисуз. Дебет квахьда, дебет квахьда. Дебет не добавить. ЦӀи жедач, агакьдач. Абуру квахьда. Сурал фидай рехъ чна. Договорились? Сагърай, гадаяр. Квез ма рехъ кӀанзава? Сурарал асфальт кӀанзава? Им чна чукӀурин, кьулухъин. Столба. ЧӀехиди зу. Чна инал асфальт, сад площадка уже, столб. Квез ма къулава. Гьа метрдал куь вуч туькӀуьз? Лагь ман. Гьа метрдал куь туькӀуьзвай шей ава? ТуькӀуьзвай са шейни авач. ГьакӀ квез акай кал къвемир, амма гьахьтин девирар хьана, виридаз вирида ихтиярар ава. Гьахьтин девирар хьана. ГьакӀ исятда маса, чаз и къубун туькӀуьриз кӀанзава, амма туькӀуьрнал са хъсан, амма шегьре рехъ жеда ман квез, тахьурай ахьтин кӀвалахар, гьикӀ сурарихъ галаз алакъа авай са кас я. Ахпа ци месэлаярни, Аллагьди куьмек кваз, ина куь линия физва, къведай йисуз а линия иер жеда гьамиша. Да, и водоводный. Ахпа и дигидай цин патахъай чукӀурда. Сара, закай. Балахун де. И Балахун тӀвар заз таниш хьана. Ида тарифарда гьамиша район селчиз хъсан веризвалди. Вутуьн жемир. Вутуьн жемир. Куь чӀехибур хьуй, арабарни хам яз хьуй, са яз хьуй. Куь хьуй, куь балайриз, хтулриз, хуьруьнбуруз герек са. Сара. Жемир, хъсан жеда, вири дуьз жеда. Куьне рикӀиз сабур це, Аллагьди гайидал рази хьуй. Аллагьди квез къуватар гурай, куь хуьруьзни, куь и жемятдиз сагъвал хьуй. Сара, Аллагь рази хьуй квелай вири. Гадаяр, сара. Гуьгъуьнлай Нариман Абдулмуталибов и мукьварал асфальт цанвай Агъа СтӀал Къазмайрал Калинина куьчеда хьана. Ина къир цун патал абуру конкурсда иштиракна гъалибвал къазанмишнавай. Сифтедай а хуьруьнвияр чӀалахъни тушир. Ахпа субут хьайила, агьалийри чпи хиве кьур кӀвалахар кьилиз акъудиз башламишна. Къе чунни куьчедин къерехдай физвай хуьлек турбаяр кутазвай вахтунал гьалтна. Эхирни девиррин са жуьредизни, са шартӀаризни килиг тавуна, жемятди чпин активвал ва къуватар сад авуна зегьмет чӀугуртӀа, уьмуьр гуьрчегариз алакьда. Къе и куьчеда аялрин шадвалзавай сесери уьмуьр вилик физвайдан ва дуьз рекьел алайвилин шагьидвалзава. Къуй чи районда, ана авай хуьрера ва санлай гьар са кӀвале шадвилин мярекатар артух хьурай. Ихьтин вахтунда гележег бахтлу жедайдал гьич са шакни алач.